Wel, bore da i chi gyd a chroeso mawr i'r Tabernacl. Neis i weld y Gweinidog gyda ni bore yma. A croeso mawr i bawb sydd ar Zoom. Gallai'ch sicrhau chi i ni'n gweld eich eisiau chi yn fawr iawn. Wel, diolch i'r rhai ddath i gefnogi'r cyngerdd y Tabernacl nos Wener. Noson ofnadw, storm emi tu allan, ond tu fewn, roedd hi'n hyfryd yma. Diolch yn fawr i chi y rhai a ddath i'n cefnogi ni. Nos yfori am 7 o'r gloch, cwrdd diaconiad yma yn y Tabernacl. Nos Fawrth, ymarfer côr, ni'n paratoi gyfer a cyngerdd yn Adolyg, a fydd yn ar Rhagfyr y 9 fan hyn am 7 o'r gloch. Sul nesa, y Gweinidog yn gwasanaethu. Nawr te, dydd Sadwrn nesa, diwrnod i ddathlu cyfraniad Wil Ifan. Dadorchuddio plac Cymraeg yn Park Street am 10 o'r gloch gan y prifardd Myrddin ap Dafydd. 10 o'r gloch, wedyn maen nhw'n golygu cerdded lawr i Gaea Newbridge, rown cerrig yr orsedd a dod lan fan hyn erbyn 11. Felly, yr rhai ohonoch chi dewch ma erbyn 11. Mae yna amlenni yn y gyntedd i esbonio beth fydd yn digwydd yn ystod y prynhawn. 11 fan hyn dy Sadwrn nesa. Cyfundeb de Dwyrain Cymru. Yng Nghapel Mini Street Caerdydd, nos Fercher am 6:30, anerchiad gan y Parch Owain Llyr Evans. Nawr te, cawl y cynheuaf yma yn y Tabernacl, nos Lun wythnos i nos yfori am 6 o'r gloch. Nawr, dyma nodyn oddi wrth Ann Roberts Jones. Os gallwch ddod i baratoi byrddau ac yn y blaen, ar gyfer y swper, a fyddwch cystal a dod erbyn 4 o'r gloch ar y dydd Llun, a rhoi gwybodaeth i Ann. Nodyn arall oddi wrth Ann, Cymdeithas Gymraeg Porthcawl. Fe fydd tymor newydd Cymdeithas Cymraeg Porthcawl yn dechrau am 6:15 nos Wener yma y 10 o Hydref. Y person gwadd fydd yr athro Angharad Davies, microfiolegydd. Edrychwch ar Google, mae'r hanes i gyd amdani fyny. Tocyn a tal aelodaeth o 15 punt y tymor, tocynnau aelodaeth ar gael gan Ann, unwaith eto, neu i'w cael ar y noson. Dewch lawr i'r neuadd i gael te neu coffi ar ôl yr Oedfa, a nawr fe gewn i'r casgliad. Diolch yn fawr. O ddewis ar meddwl a sanctaidd derbyn y ffordion hyn i waith gynnwys ni. Ac wrth i derbyn nhw dyn nhw'n sydd erbyn yna hefyd yn ei bod. Fel bod ni'n gofyn i ddod yn enw ac yn hyddiant yn arglwydd eich hyn. Bore da, yn hyfryd gael eich cwmni chi unwaith eto ar fora mor braf wedi i Amy fynd heibio. Ond mi fyddan ni heddiw'n parhau gyda tymor y cread wedi mis o edrych ar y cread mewn gwirionadd yn heili yr eglwys fyd eang. Heddiw ydy'r diwrnod lle rydyn ni yn nodi diwrnod Sant Francis o Assisi. Ac mae'r diwrnod arbennig yma, da ni'n gwybod, mae'n cael ei adnabod fel nawthsant ecoleg a byd natur yn benodol. Ac mi fydd hynny yn yn harwain ni yn dwt at gyfnod diolchgarwch wythnos nesaf. A chofiwch am y cawl cynheuaf fydd ar gael wythnos i yfori
Ac os allach chi helpu mewn unrhyw ffordd, cofiwch dod at Ann i ddeud hynny. Ond fydd hi'n noson braf, dwi'n siŵr, i ddathlu'r greadigaeth, fel y byddan ni'n gwneud y bore yma yn ogystal. Ond mi ganwn ni felly yn hemyn gyntaf, sef emyn rhif 242, o doed dy deyrnas nefol dad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad, dyfodiad hon i galon dyn a ddwg genhedloedd byd yn un, ac yn y blaen 242. Wel, wrth fynd ati i baratoi at yr Oedfa y bore yma, ac wrth edrych ar fywyd San Francis yn benodol, mi oedd un salm yn dod i'r meddwl. A'r salm honno, wrth gwrs, yn sôn am y greadigaeth, ond hefyd am yr holl sydd o fewn y greadigaeth, sef salm 148. Ac felly mi gawn ni glywed y salm yma gyda'n gilydd. Molwch yr arglwydd o'r nefoedd, molwch ef yn yr uchelderau, molwch ef ei holl angylion, molwch ef ei holl luoedd, molwch ef haul a lleiad, molwch ef yr holl ser disglair. Molwch ef, nef y nefoedd, a'r dyfroedd sydd uwch y nefoedd. Bydded iddynt foli enw'r arglwydd, oherwydd ef a'r chmynodd a chreuwyd hwy. Fe gwnaeth yn sicr fyth bythoedd, rhoi sydd ynt ddeddf nas torir. Molwch yr arglwydd o'r ddeiar, chwi ddreigiau a'r holl ddymderau, tân a chenllysg, eira a mwg, y gwynt stormus sy'n ifydd i'w air, y mynyddoedd a'r holl fryniau, y coed ffrwythau, a'r holl gedrwydd, anifeiliaid gwyllt, a'r holl rai dof, ymlusgiaid ac adar hedegog, brenhinoedd y ddeiar a'r holl bobloedd,
tywysygion a holl farnwyr y ddeiar, gwir ifanc a gwirafon, hynafgwyr a llanciau hefyd. Bydded iddynt foli enw'r arglwydd, oherwydd ei enw ef yn unig sydd yn ddyrchafedig, ac y mae ei ogoniant ef uwchlaw deiar a nefoedd. Y mae wedi dyrchafu corn ei pobl Israel sy'n agos ato, molwch yr arglwydd. O bendith, Duw y darllen ar gwrando ar yn cyfar ni bore yma. Wrth edrych ar fywyd Sant Francis, o'n i'n trio meddwl, wel, be di'r ffordd ora i gyflwyno ei hanes o mewn ychydig o eiriau. Ac fel ydych chi wedi dod i arfer drost y misoedd diwethaf, dwi'n siŵr, mod i'n mynd ati i greu monologa. Ac felly mae gen i fonolog yma'n hyn, monolog Sant Francis, lle mae o'n siarad a Duw ei hun. Felly gadwch chi ni wrando ar y monolog yma. Mi roeddwn ni unwaith yn byw yn hunanol, yn byw bywyd i fi'n hun. Mi o'n i'n chwilio am gyfoeth, am fri, am bobl yn canu fy nghlod. Credais mae dyna oedd bywyd. Dillad newydd, bwrdd llawn, enw da, ymysg fy nghyfeillion. Ond yna, dylais di a glywais arglwydd. Nid fel rhyw daran, ond yn ddistaw. Mewn eglwys oedd yn adfail, mi glywais i ti'n dweud, Francis, adeilada fy nhi. Ar y dechrau meddyliais am y brics. Mi godais y walia, mi drwsiais i'r to. Ond yna yn araf, sylweddolais. Nid y muriau hyn a olygaist. Adeiladu'r galon oedd y ti'n ei feddwl. Ysbryd y bobl, fy enaid i fy hun. A rwan mi gwelaf dy olad i ym mhob man. Yn hael y bore bach, yn hawelwch y lleiad, yn y gwynt sy'n chwirlio yng nghwmpas i, yn llais y driw bach, yn llygad y tlawd, yng nghisan y glaw. Wyt mi rwy ti yno, ym mhob peth byw. Fe ddywed rhai fy mod i wedi cefnu ar bob peth, mod i wedi colli pob peth. Ond beth ydy colli pan ddaw rhywun o hyd i wir ryddid? Mae'n wir fi adawais i bopeth ar ôl, ond mi gefais i fwy fyth o foddhad, yn y symlrwydd, yn yr heddwch, yn y cariad sydd heb ffiniau. Ior, gwna fi yn offeryn dy hedd, lle mae yna gasineb, cariad, lle mae yna ddagra, gwen, lle mae anaf, mae ddeiant, lle mae tywyllwch gola. Ie, disg fi, mae yn yr rhoi yr ydym yn derbyn.
Nid oes arnaf eisiau dim. Dim ond bod yn nodyn yn dy gan di. Un curiad calon yn dy greadigaeth. Boed fy mywyd yn adlais oedd gariad. Am hanadl olaf yn fendith i'r byd. Wel, gadwch i ni ganu ein hemyn nesaf. Emyn San Francis o Assisi, 868. Ior gwna fi'n offeryn dy hedd, lle bo casineb do fath gariad di, a lle bo dagra i gad i'n ddod a gwen, cyfannu'r holl raniadau boed i mi. Ac yn y blaen, 868. Pan dwi'n deud enw San Francis o Assisi, be di'r peth cyntaf sy'n dod i'ch meddwl chi? Anifeiliad? Beth arall? Na'r peth cyntaf, ie? Anifeiliad. Fatha'r llun y fan hyn o bosib. Mae yna sawl llun ar gael o San Francis o Assisi. A mae pob un yn nhw'n cynnwys yn adar, yn anifeiliad, y blaidd wrth i draed o hefyd, darlun mewn gardd sydd gyda ni mewn gwirionaf, ac yn aml yn gwisgo gwisg mynach wrth gwrs yn y defnydd brown yma. Ac yn aml iawn yn droednoeth hefyd. Dwi'n yn gwybod os ydy'n droednoeth y fan, achos mae wisg o'n llais. Ond yna rai wedi ei alw fo hefyd yn Dr Doolittle y byd Gatholig. Oherwydd fod yr adar a'r anifeiliad yn dod ato fo. Ond, ia, mae'n anripin allan ni i ddysgu o fywyd Sant Francis mewn gwirionaf. Achos fe anwyd o'n fab i fasnachwr cyfoethog iawn. Mi oedd ei dad yn gwerthu textilia, a roedd gan San Francis freuddwydion mawr, reit? Am fod yn farchog, am ennill clod ar faes y gad, am fyw bywyd moethus. A mae'n siŵr gan pawb freuddwydion yn does. Mae gan pawb ei breuddwydion. Tas chi'n gofyn i blant be maen nhw eisiau bod pan maen nhw'n tyfu fyny. Ynde? Mae pawb yn wedi gofyn i blant be maen nhw eisiau bod. Bod yn astronaut neu yn beldroediwr, ie?
neu yn dywesoges. Mae plant yn Gaernarfon felly, bod y rhai sy'n chydig bach hun ma'n sôn am fod yn doctoriaid ac yn nyrsys. Ac mae yna fwy o nodio i'r swyddi hynny. Ond, ia, mae gan pawb ei breuddwydion am lwyddiant. Pan o'n i'n fychan iawn, o'n i eisiau bod yn ddyn syrcas am ryw reswm. Mam di mynd â fi i weld sawl peth yn y syrcas, ac o'n i eisiau bod yn y cylch yna. Ond, ia, breuddwydion am lwyddiant, ac o bosib i Sant Francis oedd hynny o fewn cyrraedd. Ond fe newidiodd bopeth pam oedd o ar faes y gad, fe gafodd o i wneud yn garcharor rhyfel am flwyddyn, a daeth salwch hefyd i'w fywyd o. Ac yn y tywyllwch, dechreuodd glywed llais arall, llais Crist, llais Duw. Ac un diwrnod yn ôl y sôn, pam oedd o mewn eglwys oedd yn Adfail, mae glywodd o lais Duw yn dweud, Francis, adeilada fy nhŷ. Adeilada fy nhŷ. Ac felly, mi ddechreuodd o adeiladu yn ôl y stori. Dechrau adeiladu, ynde. Yr eglwys oedd yn Adfail, yn codi'r muria, yn atgywirio'r to. Cyn sylwi, mae nid dyna oedd Duw yn ei olygu, ynde. Ond i adeiladu o'i mewn. Fe sylwyddodd mae adeiladu'r, drwy'r adeiladu'r eglwys, mae adeiladu fywyd ei hun oedd y galwad. A hynny drwy ostyngeidrwydd, drwy symldrwydd, ac i'ch law popeth drwy lawenydd hefyd. Ac mi edrychwn ni felly ar yr rhinweddau hyn sydd yn nodweddiadol o Francis am ychydig y bore yma. Yr hyn oedd yn nodweddiadol yn ei fywyd o. A'r cyntaf ohonyn nhw ydy gostyngeidrwydd ynde. Humbleness yn y Saesneg. Neithiwr o'n i yn canu gyda Cor y Ceffin ar lwyfan canolfan y Millennium yn Gaerdydd, achos oedd cyngerdd Max Boyce. Mae Max Boyce yn dal i dynnu nifer o bobl i'w glywed o. Ac i'r rhain chi sydd wedi bod yn Theatr Donald Gordon, un peth mae rhywun yn sylwi o hyd ydy i fawredd o a'r gwaith pensaerniol arbennig sydd yn y theatr. A chyth neb ddim llai na jyst bod yn geg agorad yn edrych ar y theatr mewn gwirionedd. Ond, dwi'n cofio pan athyn ni i fewn, pan fathi'n amser i ni ganu, da chi'n gweld i'n byd, da chi'n gweld yr auditorium, da chi'n gweld faint o bobl sydd yna, o gwbl. Da chi'n gwneud eich set, da chi'n canu, ond nathyn ni ganu Calon Lan, un o'r caneuon yn y set. A'r hyn nathyn ni glywed oedd bod na fôr o leisia'n canu hefo ni. Bron yn boddi'r cor ynddo. A cwbl chi'n glwad, nathon nhw rhoi y goliadau'r auditorium i fyny, a chi'n jyst yn gweld y môr o bobl yn bloeddio canu Calon Lan. Ac oedd ath ryw tsunami mawr yn dod dros da chi, 2,200 o bobl yno yn canu Calon Lan gyda'r cor. A mae rhywun yn rhyfeddu, mae rhywun yn teimlo'r gostyngeidrwydd hynny yn y fan o glywed yr miloedd o bobl yn canu gyda chi. Mae'n siŵr bod yr un profiad pan ydych chi'n mynd i gêm rygbi hefyd yn dydy. Ond y gostyngeidrwydd o fod yn y sefyllfa i ryfeddu yn y mawredd ynde. Dyna oedd yn wir i San Francis ei hun. Yn rhyfeddu at fawredd y greadigaeth. Ei fod o mond yn un llais bychan yn cyfrannu at y greadigaeth ynde. Mae un nodyn ydi o yn y gan.
A mae hynny'n wir amdan pob un ohono ni'n dydy. Un nodyn yn y gan yda ni. Ond gadwch chi'n edrych ar gostyngeidrwydd yn gyntaf. Fe gyfleidiodd San Francis ostyngeidrwydd. Ac mi ddwedodd o pethau fel bod yr haul yn frawd iddo fo, y lleiad yn chwaer, a hyd yn oed angau fe alwodd o angau yn chwaer angau. Nid oedd yn gweld ei hun fel meistr dros y ddaear, ond yn hytrach fel bod yn rhan ohono fo, fel brawd ymhlith y greadigaeth. Ac yn ei ostyngeidrwydd, cofleidiodd un oedd ar gwahanglwyf. Fe welodd o un oedd ar gwahanglwyf ar ochr stryd. Rhywun yr oedd pawb arall yn ei wrthod, yn ei anwybyddu, yn meddwl nad ydy'r person yna yno o gwbl. Ond mi gofleidiodd San Francis y dyn hwnnw. Dywedodd hefyd, fe ddwedodd o unwaith, bod ei fywyd o ar un pwynt yn chwerw, ond ei fod o'n felys rwan o allu cyfleidio y greadigaeth ynddo. Be mae hynny yn ei olygu i ni, be allan ni ddysgu o hwnna, mae'n gwirionedd. Rydyn ni'n aml yn gweld y byd fel rhywbeth i'w defnyddio. Mae hwnna'n wir, da ni wedi bod yn sôn am hwnna dros y mis diwethaf. Y ffordd yda ni wedi bod yn gorddefnyddio yn creadigaeth ni. Ac o wneud hynny, da ni wedi, wrth gwrs, clwyfo y greadigaeth mewn gwirionedd. Ac mae'n weithiau da chi wedi clywed fi'n sôn am lifogydd a tannau gwyllt a newyn hefyd yn ystod y mis diwethaf. Ac wrth gwrs, eich ni'n llai na edrych ar ffieithdra y ddynol ryw ychwaith. Drwy weld y newyn yn y byd ni. Drwy weld rhyfeloedd yn y byd ni. A weld terfysgoedd hefyd. A gallwn ni ddim yn llai a ddim mynd o yma heddiw rhag gan nodi ein bod yn meddwl ac yn gweddio dros yr rhai gafodd ei lladd mewn synagog yn Manceinion yn ystod yr wythnos diwethaf yma. Yng nghanol terfysg sydd yn agos at adra. A mae'n gweddio ni gyda'r y cymunedau ffydd, yr aml ffydd, gyda'n brodyr a chwiorydd yn Manceinion yn ogystal. Ond mae hyn oll yn dangos bod pobl yn credu bod hawl gyda nhw i arglwyddiaethu, i dynnu oddi wrth eraill, bod hynny'n fywyd neu yn ddarno dyr neu i amharchu'r greadigaeth. Mae fel cylch dieflig yn dydy. Mae trais yn ychwanegu mwy o drais. Mae fel cylch. Ond i dorri allan o'r cylch hynny, mae angen dysgu beth i gostyngeidrwydd. Mae hynna'n golygu cofio mai Duw sydd berchen ar y greadigaeth. Yn una'n stiwardiaid arni hi. A be mae stiwardiaid yn olygu di bod ni'n gofalu de. Gofal. Yn gofalu. Mi ddwedodd y pap John Paul yr ail am Francis o Assisi. Ynddo fo mi welwn ddelfryd dyn sydd wedi cyfamodi'n llawn a Duw. Gydag ef ei hun, gydag eraill, a gyda'r greadigaeth. Gostyngeidrwydd yw cofio ein lle. Ein bod ni'n nid uwch law'r byd, ond ochr yn ochr ag ef. Y nesaf di'r symlrwydd oedd yn byw bywyd syml
Da ni'n gallu meddwl am sant arall oedd yn byw bywyd syml. Ond da ni ddim yn y cyfnod yna. Da ni wrth gwrs yn sôn am y nawdsant ni. Ond pan ddaeth hi'n amser, nath o wrthod cyfoeth i dad. Ac mae yna hanes amdano fo bod wedi sefyll ar sgwar y dref, bod wedi tynnu ddilliad drydfawr i ffwrdd, gan ddychwelyd popeth i'w dad, a bod wedi cerdded o'na yn draednoeth ynde. Cerddodd i ffwrdd gan ddeud o hyn allan, nid oes gennyf dad, ond ein tad ni yn efoedd. Ac i Francis nid slodi, doedd ddim yn gweld tlodi fel cosb, ond rhyddid. Rhyddid rhag yr angen i feddu a pherchnogi ar bethau ynde. Rhyddid rhag y cylch di ben draw o brynu a chasglu mwy. Roedd yn rhydd i lawenhau yng nghan yr adar, yng ngoleuni'r haul, yn y bara a ranwyd gyda'i i frodyr. A sut ydyn ni'n dearu hynny i'n stori ni heddiw? Wel, mi rydyn ni'n byw mewn byd o'r modedd. Yn ystod i mis diwetha, da ni wedi bod yn trio feddwl yn greadigol o'r ffordd da ni'n defnyddio yn hadnodda ni. Mae yna sesiwn uwch seiclo wythnos diwethaf yn y neuadd. Ac o'n i'n rhyfeddu'r cymaint o greadigrwydd sy'n o fewn yr ofalaeth, yn troi rhyw botiau jam i fewn i bob math o bethau. Ond i greu darn o gelf hefyd, ond pethau fwy sydd yn mwy defnyddiol yn ogystal. Bod ni'n dechrau meddwl yn gwirionadd sut da ni'n gwneud y defnydd gorau o'n hadnodda ynde. Ch'god, mi fydda ni'n dod i gyfnod, a dwi wedi cychwyn gweld rhyw si o'r Nadolig ar y teledu ar hyn o bryd. Catalog siop tegana yn fwy na dim byd. Reit? Dwi wedi gweld Sion Corn yn barod ar y teledu, reit? Ond yn paratoi pobl at y gormodedd ynde. Y paratoi yna i ddeud mae angen i chi gael hwn. Mae'n rhaid i chi gael hwn. Os nad oes gennych chi hwn, yna ydych chi'n colli allan. Dyna fel mae'r hysbysebion yn gwerthu ynde. Lle mae'n gwirionadd pam da ni yn dod i fewn i'r Nadolig, yr hyn i'r Cristion, sydd ydy pan mae popeth yr hysbysebion hynny'n cael ei stripio ac yn cael ei taflu o'r neilltu. Yr hyn sydd ar ôl ydy'r baban tlawd yna mewn presef ynde. Gyda'r gwir neges o heddwch a gyfellus da i'r byd. Y gair gobaith sydd yna ynde. Mae yna miliynau ar filiynau, biliynau yn byw mewn tlodi yn y byd ni heddiw. A'r ddeiar yn llefain yn crio oherwydd ein defnydd gormodol ni. Nes i dreulio 6 mis yn yr India ac oedden nhw'n siarad yn fawr am Gandhi yn yr India. A mae yna un dyfyniad ganddo fo sydd wedi cael ei ysbrydoli gan San Francis. Ac fel hyn mae'n mynd, byw yn syml, mwyn i eraill allu yn syml ddiw. Reit? Mae'n dweud eto. Byw yn syml, mwyn i eraill allu yn syml byw. Symlrwydd yw rhyddid i ddeud beth sydd wirioneddol angenrheidiol. Beth allai i rannu, sut allai i fyw yn ysgafn.
Mi ddwedodd Iesu, ystyriwch lili'r maes, a gathon ni neges ar hwnna ychydig o wythnosau nôl. Nid ydynt yn llanfurion ac yn nyddu, ac eto nid oes Solomon yn ei holl ogoniant wedi ei wisgo fel un o'r rhain ynddo. Ond mae Iesu hefyd yn dysgu ni i ddilledu'r noeth, i fwydo'r newynog. Cos gwnewch helpu un o'r lleiaf o'r rhain yr ydych yn ei wneud i mi. Y symlrwydd hynny. Ac yna'r rhinwedd olaf, sef llawenydd. Llawenydd. Eich peth mwyaf rhyfeddol am y stori San Francis oedd i lawenydd o hyd yn oed ei fod o'n nghanol tlodi, ei fod o mewn gwewyr hefyd yn ei ddyddio olaf. Roedd ei enaid o'n canu yn llawen. Ac fe ysgrifennodd o can yr hael, emyn sydd yn galw pob rhan o'r greadigaeth i foli Duw. Ac mae'n debyg iawn i'r hyn gawson ni yn y salmau, Salm 148. Molwch yr arglwydd trwy'r hael, molwch ef trwy'r lleiad a'r ser, molwch ef trwy'r gwynt a'r dŵr, molwch ef trwy'n chwaer fam ddeiar sy'n ein cynnal, hyd yn oed trwy chwaer angau sy'n dwy'n i adraf at Dduw. Ysgrifennwyd hyn nid mewn cyfnod cyfforddus iddo fo, ond yng nghanol poen a gwendid. Roedd ei lawenydd wedi wreiddio yn ei ffydd yng Nghrist, nid mewn amgylchiadau. Mi rydyn ni yn aml yn dydan pam da ni'n dod i sôn am newid hinsawdd ar amgylchedd, a da chi wedi clywed dwi'n deud o'n hun yn ystod yr wythnosau diwethaf, yn defnyddio geiriau o ofn mewn gwirionadd pan da ni'n dod at newid hinsawdd. Da ni'n defnyddio geiriau fel argyfwng hinsawdd a trychineb ecolegol. Da ni'n defnyddio'r geiriau hynny oherwydd maen nhw, mi da ni mewn cyfnod o drychineb ac argyfwng. Mae hynny'n wir, ond ochr yn ochr â hynny, mae angen i ni hefyd yn does fod â llawenydd ac i ddathlu creadigaeth Duw, i fod yn ddiolchgar yn ogystal. Llawenydd yn lliwiau'r enwys, llawenydd wrth glywed can yr adar. Dyna'r llawenydd sydd yn tanio'n gofal ni am y ddeiar. Ch'god, sy'n ni'n gwrando ar Delyth Higgins, wythnos diwethaf yn sôn am y ffordd allan ni fynd ati fwrw ymlaen gyda fod yn eglwys eco. Ac o'n i'n siarad efo rhywun o gymorth Cristnogol wythnos diwethaf hefyd. Y gair mi oedd Delyth yn ei ddefnyddio a hefyd y rhai o gymorth Cristnogol ydy'r gair gobaith. Yng nghanol y geiriau o ofn, o ddefnyddio'r geiriau fel argyfwng a trychineb, mae yna obaith. I'r Cristion, y gobaith hynny sydd wedi wreiddio yng Nghrist Iesu ei hun yn tywysog tangnefedd ni'n de. Y gobaith yn bod ni wedi derbyn yr alwad honno i ofalu, i fod yn stiwardiaid ffyddlon ar y ddeiar. Y gobaith ein bod ni, fel pobl, yn gweld yn hunan fel brodyr a chwiorydd, fel cymydog i garu'n gilydd. Dyna'r gobaith sydd yng Nghrist Iesu ei hun ynde. Cariad a'r heddwch hynny. Felly mae gan San Francis o Assisi
Lot i ddeud wrthyn ni heddiw. Y gostyngeidrwydd hynny, y symlrwydd a'r llawenydd. Gadewch i ni orffan gyda y geiriau hyn, gan San Francis ei hun. Ior gwnaf un offeryn dy hedd. Lle bo casineb cariad, lle bo dagrau gwen, lle mae tywyllwch goleini. Boed i ni fel Francis fyw yn ostynedig yn syml ac yn llawen, a boed i ni ofalu am y ddeiar fel stiwardiaid ffyddlon. Yn bod i'n bywyda fod yn gan o fawl gyda'r holl greaduriaid a'r greadigaeth. Yn enw Iesu ein harglwydd. Amen. Yn gadwch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi cyn i ni ganu ein hemi nesaf. O Dduw, ein tad, nefol a sanctaidd, da ni'n diolch i ti bod ni'n gallu troi ato ti mewn gweddi. Ac yn gwneud hynny ar ddydd lle rydyn ni yn cofio am sant o'r Eidal, San Francis o Assisi. A'r ffordd rydyn ni'n gallu dysgu o'i ffyddlondeb o, o'i ostyngeidrwydd o, o'i symlrwydd o. Ond y fwy na dim o'i lawenydd o. Ti sydd wedi creu'r ddeiar a'r nefoedd, y môr, yr anifeiliad a phopeth byw. Rhoi ni galon dyner i warchod y greadigaeth, i wrando ar ryddfan y ddeiar a'r dagrau dioddefus. Yn wyneb rhyfeloedd tlodi a newyn ein byd ni, bod i'n heneidia droi yn ôl at dy gariad di. Cariad sydd yn gwella briwia, nid yn dinistrio. Cariad sydd yn uno, nid yn rhwygo ni ar wahân. Addysga ni gerdded yn doleini, i siarad gyda geiriau o heddwch, i weithio dros gyfiawnder ac i garu'r byd, fel y bu San Francis, ac fel y gwnaeth sawl un ar ei ôl, yn syml, yn ostynedig ac yn llawn llawenydd. Ia, Ior gwna fi'n offeryn dy hedd, lle bo amheuaeth boed i'n ddangos ffydd, a lle bo gofid do fath obaith di, i dywyllwch boed i'n ddod a golau ddydd. Arglwydd am chydig eiliadau gyflwynwn yn gwyddiau personol, gwyddiau hynny sydd ar yn calonna a'n meddyliau, neu gyflwynwn i ti yn awr. O Dduw ein tad cliw ein gweddi ni felly, gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, o'r hwn yr wyt yn y nefoedd, sang teiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara benyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeuwn unau ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eith e'r gwared ni rhag y drwg, gan eis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogonian, yn oes oesoedd. Amen.
Wrth i ni nesau at fwrdd y Cymun, gadwch i ni ganu am i'r rhif 200 gyda'n gilydd. Enaid gwan paham yr ofni, cariad yw, meddwl diw, cofiau holl ddaioni. Ac yn y blaen am i'r rhif 200. Diolchwch i'r arglwydd, galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y boblwydd. Yr arglwydd Iesu ddywedodd, dewch ata i bawb sydd yn flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r rhwystra i chwi. Dewch ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Arglwydd wrth i ni ymgynnull o amgylch dy fwrdd di, mi rwyt ti'n yn croesawu ni. Wedi'n gwacau o bob balchder ac yn newynu am dy ras. Nith wledd hon, gledd dy deyrnas. Dim ond yma wrth y bwrdd o arglwydd y cawn yr ymborth y ma'n heneidia yn llefain amdano fo. Yn ôl yn harfar, rydyn ni'n meddwl am gleifion yr eglwys hon, y rhai fysa'n dymuno bod o amgylch y bwrdd, ond oherwydd amgylchiadau yn methu gwneud hynny. Ond ni'n meddwl am y rhai sydd yn yr ysbyty, yn benodol yn gweddio ac yn meddwl am Ross Jones ac Ann Morgan. Gweddio yn y cant pob nerth a theimlo dy bresenoldeb di y bore yma. Ti tywysog tangnefedd sydd yn cysuro ni. Ti sydd yn nerthu ni. Ac felly nertha ni a ffortha ni arglwydd da fel trwy'r bara hwn a'r gwyn
Ac ynddynt y dawd y gariad i gwrdd â ni, ac bydd i'th fywyd yn gwneud yn gyflawn yn erth a gogoniant dy deyrnas. Yn enw'n Arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch i ni wrando ar eiriau sefydlu'r swpar fel mae'n cael ei osod gan yr apostol Paul. Oherwydd fydd erbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu yn os y brydychwyd ef, gymeryd bara. Ac wedi ddyddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swpar gan ddeud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Bwrdd yr arglwydd Iesu Grist sydd gyda ni yma, ac felly mae croeso i unrhyw un sydd yn caru'r arglwydd ymuno hefo ni o amgylch ei fwrdd. Ewch gan hynny felly, a rhannwch yr elfennau i blith eich cyd Gristnogion. Yr arglwydd Iesu Grist yn os y brydychwyd ef a gymerodd fara, fe a'i dorodd, gan ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosto chi. Gadwch i ni felly fwyta o'r bara cof amdano. Yn yr un modd hefyd, fe gymerodd o gwpan o win, a dweud hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gadwch i ni felly yfed o'r gwin cof amdano. Arglwydd, diolch i ti am ein porthi am bwydo, fel aelodau o gorff ysbrydol Crist, yn cadarnhau yng ngwirionedd i'r Efengyl. Anfon ni allan i fyw yn ôl dewyllus di, yn cy gyflawni'r gweithredoedd da hynny yn derperiais dyn ni rodio ynddyn nhw. Trwy Iesu Grist ein Arglwydd. Amen. Gadwch i ni ganu ein hymyn olaf, sef emyr rhif 204. 204. Felly carodd Duw wrth rychau, anhawddgara erioed a fi. Felly carodd fel yr rhoddodd, anwyl fab ei fynwes ci. Nid arbedodd ond traddododd, ef dros ein pechodau i gyd. Taro'r cyfau llarbed gelyn, felly carodd Duw y byd. Ac yn y blaen 204.
Y gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw,
a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi o'i. Amen.